o le whaleaonga o le lumanai, o le ulua I Porkalame, o le tausanga lua afe lua sifuluono, o le tātou malo ne afiafi o le sunga I le whaiwhiau whaiaonga, Reverend Dr. Reubena Maulolo, mai le kolisi whawhaiwhiau I Malua. Whailoa lupe whalele a Samoa o au auna I matanga luenga I se tau ia o aonga, to mai whapitoa, anga no unga ngana soifua malolo ina, poto sara lau, soifuanga lau tele manisi, I to tonu Aotearoa, ai ale kelope o esa ili malo ai Samoa. Whamatala tātou tala, tātou nafa, tātou sootanga, soifuanga lau tele e avea mawala, e whaolaola ma ia mautua I pea, lo tātou whaasino manga, a wafa nau matupulanga whai mai. Whamanino awala lei, e mawhai ai ona whaatuputupula I ele fia ia o ao, sue fi nau, I so se whaiva o wala au ina ai, ai maise o le nofo. Sila fia, ele mamalu, lau tele o le atunu I lana tapua inga, I ia au nanga ese. E ia te au le ava tele o te whaatalofa hatuai, le tātou malo, ma whailo le tātou malo, le nea fiafi e tātou luai Porkalame, o le sunga lupe whalele, o le sunga le whewhiau whaiaonga, Reverend Dr. Reubena Maulolo, Maalua Theological College. Whaatalo whatu I lau sunga, ia, lau whionga le tōtō di tofi lau ia me se fuer pulenga le tio whasala lau le fiafi whionga ia se iuli ta puai foi le sunga le whawhenga inga ia sa vea me se ole talainga ia o matangi o tātou mafuta wal wha moe le fiafi ia e whawhelo ai foi mwhatua awal pa ia maulungo Samoa le ngatai to fa maleuta mamalo Samoa poto ia I New Zealand ia a pe foi ia feo yo tala lei le tu fale pa ia o la os taulanga ngai toi ina so ngai fa fengainga fa ta fai taulanga fia fa no manu wase manu ia o Samoa ma no soi fua lange ma la sunga ia totoli alo faftai ia ne tai au ula Samoa lau whaafonga tāpo I mai e tātou rua I whaleaonga o le lumanai ne ua tātou patipati ai ia ne ua awina mai le atua e whaapea o na taita ia le tātou Porkalame ili nei fo I tausanga a wale tautua ina o e Samoa o le Porkalame o whatausanga o whaarua pia ia e waise o le patipati au whaiva o au lupe whaalele I so se matanga luenga o se vaenga o au nai. O te whailo le pepe o whaamtalanga se talaanga o le tātou malo ne afiafi. O le soifua o au ina, au tau ina mai a onga primary school I la lalafanga o whenga, ta siwa fitono ta siwa vatolu, wa atu korisio, le unu moenga Folk College Samoa, le valu whai, le valu valu. Whapeo na whamanua ina, ia ma watu le a onga whawhai a onga Samoa Teachers Training College, valuiva I le iwa sifuru. Si tia mai New Zealand, au tauina I le a onga matata SS le Unitec, I au kilani ta siva iva. Whapeo na au atu whamanua ina le kolisi I le University au kilani, le a onga whawhai a onga Sai Epsom, I le tausanga luafe, I le tausanga luafe ma le lua. Whamanua ina, I suenga, whapeo na au atu, ia mawawina le kolisi whawhaiwhi au malua. Tausanga luafe marivalu luafe sutasi. Mai alea whauina mai malua, whamanua ina skosipi le kalesia. Peo na whauawina, whailonga mawalunga I le University, po le kolisi, Pacific Theological College, I fiti peo na iloai. Tausanga luafe sulua, luafe sutolu, mau whailonga mawalunga le Master of Theology. Tausanga luafe lu sfulu, tausanga luafe lu sutolu, whaamanua ina, ia I le skosipi ale kalesia. Awa tawina e whailonga maulunga o le fōmai o tō whamanino le University o Otago I Dunedin. To e fo I atu ngalue I le kalesia. O tuspasi, ia na o fonga Samoa. Tuspasi maulunga le Teacher's Certificate in Teaching, STTC. Diploma in English for Academic Studies, mai le Unitec I au kilani.
Bachelor of Teaching degree le University o Aukilani, Auckland College of Education, pe ona iai Epsom campus. Bachelor of Divinity, Maalua Theological College. Master in Theology, Pacific Theological College. In Church Ministry, ia whawina le Doctor of Philosophy, Theology le University o Otago. So i fuanga lue, sa ngalua se whai aonga, ile aonga e utuali i primary school. A mataina mai lava so i fua aona, e tau tuaina o le malo, e ala whawhai aonga i le utuali i primary school. Tasi iwa iwa sfuru, tasi iwa fitu. Malanga mai New Zealand, whai ngaluenga le Mercury Energy. Ia Aukilani, New Zealand, tasi iwa valu, tasi iwa. A vea mwhai aonga, i le aonga maulunga, o le Southern Cross Campus i Mangele, ia Aukilani, luafe, luatolu, luafe malifitu. Whawhapeo na ngalue ai, ia o ia na whawhapeo Academic Dean mo tausanga valu, i le tausanga lua, i le ia 8, level, ia 8 level. Luafe malima, luafe malifitu. Whapea o na avea foi o ia Stasio Taitai, a school staff management team, for 2 years, luafe malima, luafe malifitu. Ia, tali nia foi lakapi, sa avea malwhai aonga lakapi rugby coach, i le au lakapi le aonga, under 14 rugby team, mo le 5 tausanga. Le taimi nei, o lo ngalue, o ia o se whai aonga, Maalua Theological College, i le mata upu, Practical Theology, ia i le matanga luenga na mai le lua afe sfulfa, se iau o mai le ne tausanga, lua afe lua sfuluono. Ia, e fia o ia, mata TV, fai tautusi, ma newspaper. Fia foi o ia, e taimi e mafuta atuai, i le faritua, ia rosa maulolo, ia maola alo e to lua. Fia mafuta i wo ma ainga, e me se lava le fatino ino fa lave tausi ai ainga. O se tama, e fia i le kuka, e ngā ioi ai, ia e me se le tausi o lona ainga. Leo fa afonga le atunu, inisi o matati a ua ausia, ua faitau a ma le me fa afonga foi Samoa, ile ma eu fo i o lo tau mawhai. Pe ona fa ala wiloa foi le pepa o fa mtalanga. Le ata uri ili nisi o vaenga i e le ta whatanoanga nefia. E se mua i sau noa mai a. Po ai reu pena maulolo se vai atu upa ia mau mamalu. Whaftai lawa whionga li tuali. Ia, whaftai le atua wa. Mawan ni lau. E whasoa ai fo i se vai vainga e. O whafunga maua se o tātou atu nupele. Mai maunga maulunga se o lava i a tātou whanau. Ia, whaftai mor whafsidi. Ia, o rongoare pena maulolo e. Nei o mātua o maulolo whavela i ai fua maulolo. Ia matausili i seu maulolo mai le awhionga lava o whenga. E ia so tanga o mātua i nu leo sale lolonga i savai. Ia o sapali i savai. Ia male nu le mātou titua o tua nai. Vade. Ile suafa sa ena. Ia o lo tupuanga le nama. Whasino. Ia i fwoi lo tupuanga i malie. Lo matua e tupunga mai ai. Ai ngolo tina. Wala fino le whamausili. Ia ngamadi. Ia o le si tupuanga e tau le motu leo tutu o manua o senga. O lo grandfather o au i lo tina e le tu lo tina. E o to ino le yoka me nuna o senga i manua. Vade. Peo nei nuna e ia o sa mo foi e tele atu ia o tangata i lo le la au. Ia o wainga umalama sa moa. Vai ane le whafonga maua ne e fiafi. Whaftai le tō whātatala. E wai le i utusa ua pōa lua e tau sanga o walau lia le porkalame le sunga i le fōma i whaiaonga. E po le vai ane le whaiaonga. Ia a wafo le tātou porkalame. Ona e tiri e nisi vaenga pe ona iai. Le mai tau atu. Na amata mai lava lo so i fuawa o ina ia finga. O le whaiaau le sa o e lau a e i o. E le ngano lava ia nei tama whaiwhiau o whawhianga inga tau langia. Ai ngama tui sa mau.
so mātou nui whenga. O lo tupu a esa whawhailele se o tamawhale anganga to ina lo si itia asi. Mali whale tua e se o mātou tina ia malele. Ele ngalo nato ina o le sasa mali whatonga si itia. Ia pei sa fufua ilo mātou o langa i tupu langa a whenga na vai taimi. Ia ona mawaelea wa malo lo pensione si to ina wa afia ngase. Ia ona mātou whamawaelea ai wala aulo mātou nuu ile sunga ya tonga mau nepo marfa tua whangoto. O tonga mau nepo le alo le to ina foi le o nepo le au vaasa i tuai vai e masi lo matua o sion tua atina a o le fertua sio matu tina o whangoto o le mai la fi onga tutu ila o malaeloa o le faifi au lale sana whawhai lelelo o langa tonga mau ile tupu a se talavou e te mana tua lava le lua afe malefitu o il tasi vai va fitu ale a matano ma fo fa wa nga mai New Zealand ia ai tawana wa o to ina mo malua ia o me masania me nei o tupulanga talavou pe tau alo lava se la ngona o no manatu faltanga te wale au no ulangia le e no sawale ine o to ina la le o tonga mauna sawa fae e mai au i fale olo talo fae e o ala la o salvale le o fai merto ina o pena ne la vala ya dul vale le e tele italiana lo manatu au tele lo al tamilia e vai anel fa fonga samo o lo itua o le porkalame ato le maltawana wina o siutina siutina ono mulmuliani na wo malua o vai le fia o le lo matua ona la langa luenga fai lua le ma tu tama fai au na taimi o firo tina fai me o te su e o te musu ia ona o solo lo matua i wala mai atonga mau Malai. E mulmuliani. O tele ilo mafo angana manatuelo tina o te su. E mulmuliani o fotoa umantua. Ta umelo matua. E ailo uso matua. Sa se el metisi sa te utupe fo. Ia au le tala la lo grandma. Le lo matua lea mai olo senga. Le ai o tele fai atu te su e piula. Le tu lou lava. Ia le kalesia metisi. No fatti su e malua. O le ngo le uso le o. E ngo le misi malua velo misi afa. Misi afa. E le la valana o fo ya il tumtumunga le metisi sa te utupe. La fa fongo medical se metisi. O fai la ilangi lan fo longa. Al mitanga vola le o na yo matua ia. O fa ngaina se o fatau va ele tua e. Fai mala taulanga il kurisfa fai fa malua se yo melnila o lao. Mani falo lava. Alo, o kale te leo te mawainga le vainga le na e faso mai. Fa fonga fu isa moele te leo le sao o tatou matua fa le anganga i le tapina pina ina ia olo soifua mua e ui o lana alo e momoli o la e lele atu le i le si atu nu mamau ia ai lo mfai ana tu ua le tau mia mai o fautuanga vai tau atu le pepa o whamtalang o e lava o le whai au bea ato e mātau i le pepa le na whai tau ina nei ia ele ngata na whai au nga pasi mai Samoa ai tu sau foi tu e maua fai lunga ma fai maua lunga fa fai a onga i New Zealand e fai a onga o tua ya le fa sili to fila na yo matua e tangata nga lulu e fanua e tau tua matu te ola ne lava e mati vala ua e sa tua lava i le lau ele fu fa to anga pe o ina sa fa onga i matu e na matua ale tala lava le a matu te falonga ina e o foi le fa fonga mai tu pulanga le atunu masamo o le tala lava le e fai o matu a onga i popoto mane awane o to o la polonga ma tau au ma pe o ma ua e pe o ina sa
sa toto o le fatu le na e tau mawhai pia malo lo taita le iloa ia o le usta i matua ma tau mawhai pia tu sa o le fatau ba ia le alava laua o mai ai whaftai ai matua Malo. ia i le ngā pātia Ai whaftai fu i le usta. Ia bea, ele tau se luat, lai whaafonga sa mua, tapua inga ainga. Ia, peona ia ile pepa whamtalanga. Ai me se fwere soifua au na soifua. A onga, tua lewa na a onga, se vai atule le afiafi. A sila foi la iai. Ia, ile whaonga ina o lua soifua, me whantua. Ia, ele ngata ilea, o a onga ese. A onga ese. Na fausia e mai lau whai a onga. Lana toi ngā whai a onga e lau whai a onga. Ia wa afua ne o lena e whai a onga mai a onga lai titi. Primary. Ia sau intermediate. Sau kolisi i ia lewa e whai a onga i le awa o ina ma le tāpena ina. O le au whai ngā luenga. O le ana se mea alofa le atua mo oe wa tauna e sila fia le nei taimi mila. Mana ia le whafsiri to filau. E lo ulava vai inga wha tangata Samoa. Mane. Sau whai vol tautua ina o mātua. Mane. Au te mana tua na ngata la ua o ngā saile vasenga feo lolo. Ia no folola lea e whaile ngā senga o lea sāma. Alu lea onga alu tae moe le weekend e whaile whato anga malo le meiloa. O lo sila mai lava le atua ia te leo whai atu o whafonga mai Samoa e meua o le lei mau. O te leo mai loa nā taimi. Se tā ua o ngā luenga sa uwhaia. Nā taimi o nei tua whawhine o maliu leo so matua sa leo. Ia o vai atu. Ia o whai meisio tina ia nofo ia e alu tāma. Ala taimi ana o te aonga lava. Te alu ai leo moenga. E fo mai lava ia o le sofa nua e mātau ai a whenga. A tau ai lo mātau nuu o le sofa nua na sa uwalu ai tae e nofo le maumanga ta pena mai whai ngā sisenga o le asa. Ai sa fatu ilo mawawau. E la taimi fo i o atua ia whelau ngā inga mārua. O a ufuta u lotu le fiafi. O te nofo ala itua. O te mo o yo o peore o le malua le tu la i mai lunga pule la pe yo inasa pauna le o le te mana tua pauna o le o se mo meetinga sa no formal le ala na mafua yo no tamo fai fa tau no le fina ngalo o se tinama malu tamaya mali matu fai fa una ya ai tatele lo ai tate o ni tu langa Malo. Le lava la tate la ngona i me loto maulalo. O le poto lava ia o le tu lango mawa. O mea alofa le atu. Whaftai. Whaunga ina il whatau waa ma le lea unga. E lo ulea tali tonunga ma so vai vainga. O le nganga fio por kalame. O na le ia whafonga Samoa. So se amataina o se por kalame. E te mana avoi le e amata e se me fitau. O lo ta pena whanau e tue fo i aonga. Amataina wa aonga. O le anganga fia na al proklame ne fiafi. O na wa whaonga ina ia lo tau mawhai. Ia male vaenga umape o na tōrau lau. Ia malo soifua o awina. Ia e mese a onga ma vaenga ua ausia. E wha peo na whaamanatu. Peo na whai atu le amatanga. Le te leo le tamau ainga le ntu mai lau. Lau sau nuanga mo mua la. Ile vā o le whaiwhiau, o le vā o le tama ma le tene, me lon tamā, ma lon tina. Fausia ina mai leo le, whale a onga la lea e manatu i eri por kalame. Le na tā pena mai ai. O le winga la o le whaamtalang. Ua e whai a onga i Samoa, ua e whai a onga i New Zealand. Ua i eile tūlanga foi lea ua avea oe matua o whaiva i mea tau wa onga e le tau selu atu wa leo wa iai wani whawhita uli
awani le lei o e sila fia e o lo fe tau I matatu whanau I nei taru fo e le ngata I New Zealand au sa mo fo Whaftai ta ua ia le fesili yeah. o vaenga le lei po vaenga ta ua I le nei taru fo o fea ngai mana ia tātou whanau alum whanau o avanoa mani te le o avanoa I nei atunu e le suenga ta avanoa o ngai nei atunu ia o le atunu foi ia e saunga le mu wai whanau ia so se mea e mana mia e whanau e iai e maua e whapena voi tātou tunu I Samoa nei tautalu fo e tele avanoa onga tele fo ia vaenga ese so ani le tau mawhainga whanau I tonu a onga I ni vai taimi I teknolosi matulanga whapena ua vave ona whaatino ia ngaluenga soani whanau a o lona lape o lo ua vai le mele tupu nei la tamatau whawhai a onga e fua I lunga o tamaititi ma le teni titi a onga a le iai a le loto e tau mawhai ai ma le mautu leile le talitonunga ia te ia lava e na te mawhai o inalo iai au lape e maualo I le tūlanga o le whaavai ma whaapea ifu ai longo te mawhai ia ona e alua leile a onga au alaua iai ua already wa ile mawhawhanga whapena e te lea ila le sao matua le taimi lea e fisoso ani mwhawhautua wha malusi au ia o le te tautala tua uia I lo o langa tupu ai mane po le afo ile au ngani mai a matua nai matua e tau mawhai e o le lotu tatalo ma e fo I mai ai le whanau a le alofa al tama ma le teine ia te ia maona matua a le ia I fo le langona e nau ia e leo mai nei matua e nonofo ma whanau tonu potu a onga o le ala whanau lava se tali how can we help them ia pena o whatur tele o resources ia ma ele ngata I tangata au nanga ese o foin mani ela ai e ta ua lava au le fiu matua e lango pea o nai pea au nei mapule le lango ma le nai o whanau ma i sava vali whatasi whanau te manatua aia le ngaluenga si o matou tina ia matou taimo Leon TV mani telefoni ia e matou te whaitau tuspa ia whatasi ia e seilonga e umama to mea onga le po ia na whatoa moe lea e ala le vave ao e langa I lunga e wha malolosi le aonga e peila o ana whatinonga whatina lea ta te pue maua le nawa I tami ma tupu e lo ta alofa mani ela la ia se me tau e tuai le tau tinga o le ala pol tina no full market e whaatau nei mea whaatau a wase pidi a onga o le ata na o ina e whau ai se langona voile le I tutonu I ataita tauna tau I atu le alofa lea lona winga e toto whaatasi whatu le matua mwhanau ai lau alunga o mea uma le whamaoni e whaatino ai ia awa le mea o le upusa o lava ia e ale tala voile a whai e mawhaina whai e o le ale mele mwhai e ia le ale mele mwhai e au le tūlanga lau o ai o lono minga pi whapena so not so much o se whaatau vanga voile whati ina ia o talangona e taita ia e mai se ia le fua o le whai whanau ia o le launga le e whai e le ngata tate launga e wha loto tele whanau ai tate mua foi tate savali e whaatino ma whaataitai le ango nei vai tau ia ua talo whaina i alom whanau ua tele le mau whaososo ma whaafela vei whaafitauli ia ai e fo I mai lava I le whale a onga mua lava o le ainga ainga matua a whai e whaitau tusi pa ia matua e whaitau tusi whaitau tusi pa ia whanau ia peo la taita lea soani atonu e o ngā ia lom whanau whafonga mai nei a fiafi te le au ngā lai whafonga Samoa
mata ngofio lau whasoa mai. E a mata mai i le alalafanga lo soifuanga sa whapeo na whawhailele mai ai. Whawhailele mai ai a tātou wanga, ma tātou au wala, o le tausinga o whanau, o le whainga o whea o le whale, o le maumanga, o le lotu, o le tautua tua vai, peo na iai, ia whaile apa whano moa o ao, whaatupu ele manao. Whaatupu ele, le nau masila mamau, isi au wala. Le vai taula na au e whaia apa whano ma e, ole winga ole fesili, ma le whialua I whaapea, ma tala noa whaapea, wai, ole tala moni ai, o matua te le ole ufinau. Ia whaafonga sa moe le tau selu atu. Ia, ma le, wa e tau lava I le tau nuunga. O le suesuenga whaal mawhauwhau. Lewa iai. Ai a fuala le mea na amata mai ai. Sa e loa mai le aso I nā vai tau. Haftai. Toi fo ia lau tali tua to filau. Ia. O le upomone o te le iloa. Mari. Ia nau fai atu. Ia. O le saufa I mai tua e. Ia. Tali le sua nai mātua. Ia mamatau. Whalongolongo I le whalo matai. Ia. O le autala vou. Mana ia. Totono le lotu ma le whale sa. Sa ufai lava mea lava e. Malu le iloa e. E tate o e setu langa. Ia. Ia e peila o toe nofo ma o toe tu ma ai tu. A tonua wa mana ia ele atu al fatau wa. Ali. Ia ono nang ngaluenga ia sa e no fa tu na amata mai ai. Lo tau tu ai no matua. Ona e o le fale a onga foi no wa ai no wola. O soifua lo matua sa le longa le o tina o lo tama. E iwa suru valu tau sanga o lo grandma leva to a whailangi folo. O le tau tua foi la lea o matua na whaile lo matua lea. Tau singa o lo matua lea. E la wala na o sori tūlanga o amo muli ai. E whai la i le langi fo langa nei matua. E a tonua na whaameli e ina sina tau tua whale awa. Au lo ule tali tonunga. Anu mea moni au tele I loa wa. O lo whaatari maia ni nai manuia mai lea tu. A o le whaatinonga ia o lau pito la au whaatamasa moa na vai taimi. O mea ni taimi. Tatam whai lava e mafuta manai matua o le kalesia ma. Taltanoa ma popo e maua mai ai nei mea tāua. E pei o le wingana o lau tala. E sila mai lava le atua I lona taimi ma le whaonga ina o tātou. A wo tali tonu fo. O le poto aia ma tūlanga. O mea le atua. O mea le atua. Ia, pe o le toi so atu le. E se le whaatupu manatu au saunoa. Mai le a whaitau tusi mātua. Whaitau le tusi pa ia. Wha manatu, wha taitai. Ia, e awa iai. Matulanga na. Ole tofinga le awa nga lua nei. Ole whaia o ngai. I le korisi whawhaiwhiau I malua. Talitonu foi whapea foi piula. Peo se moe mitinga I a mātua. Moe mitinga I a olo I sesi oka. Taulanga ora. Ole asa tala lau whaiwhiau tonga mau e te ilo. E whai atu ia o te minei pe a whapeo soi fua mai. Whaftai. O te iloa e whai so alau tala le se uto lua. E le whatua. Ana o mer taimine o lau te whai au ngai mālua. Ai longa I misiri to ina le mālua. A wao le tangata e se le tau muli an tam whanau. Le vai tau o ngā lue tonga mau e whenga. Oka se manuia o le au talavu. E se le whai tama o le whai au. Ia. Peona si le fia le whaafonga me ato no whaafonga mai a le uso whaiwhiau le sunga le whaiwhiau fo mai a teni oka. Ia o whanau talo sia ia vai ane le sunga le whawhenga. O I la tau ia na mua I malai. E au mārua o no le whatau tainga le tama ia tonga mau.
e o ile ia watu foi le sunga le ngwa mtua ya mauloro ta vita ma i tonde ya Mani, matola ah. iti o la tonde ia wae ele sa ile au tala vo Ia. ta milea i sa ta po maua mai foi ila to foi taita inga ai esele ta o le ngaluenga tonga mau na fai e no le ofenga esele e maliu tonga mau e fai langi fo la ngal fai fia au maloto no se fai fia au esele le ala wa matou mafuta le taimi nei ma le usio matou tama fai fia au le uso tonga mau le sunga ya lupene ia ono vale alofa lava fa wa ole le afio anga e se ala tu fa fe ngai ngau fai langi fo langa we ta o se ta so vai ga ta u la mo le so fuanga fa Samoa ia tu lo ngutu mo le afi ai o la mai tau le e mo tau vanga fo ina ya nu e tau vanu pe fies ko si pe fia au i ma di fa fia au i Chanel fia au e lo ai fa fia au e wa vai tau na ia Paulo fa le au Paulo fa le au le ala e sa o le ala sa noanga ia inicio o lupe fa lele mai la fioanga o ila to fo i wa tu matila no la to tau mo fai ia le fo wa fa wa winda ia fa wa winda manisi ia e tsaton o le sulu le mo tupulanga ile lumanai o le ngaluenga e fai le tino e fa sino atu mo le tupulanga e sa le ya ina nei te ua misi ya te au nisio o le tele o lupe fa lele a fenga na vai taimi taimi o tong mau ia aina o lava fo i tō finga te tele o le kodisi ia pe o ia o le matou tamau fai langi fo longo taipo malifa sa foi o le sunga le fa fenga inga sa suipule i kodisi malu o arsana e te wati ia male to tele lava o le wingo lau tala e sa o le lei e to e fo ia e tua le vai o le wati e pe o le tatou vai taimi ia pe ina o le fale o le fai au ia o naso ia o le tu e pi lava e pe sa alu ma le malosi o nai fai au na vai taimi ma matua ia le lei ale aonga ia o ne vai taimi ia ua ese fo ia lunga o le soifuanga te le whaafela vei mo nai whanau ai pe o le toe fau lava i whanau o whaafonga mai whai ale me te tau na whai tu ule me le tau na whai ia tō anga te le awa noa onga o le loto tau wā being competitive e te moli mau mai sa iai le vaenga na le tato wanga nu e iai le vaenga le leile na ole tūlanga na wa misi ya o ngai Samoa e o ya o ngai ne wo sau ne o fa ya o ngai e le ai ni lau ngā tongi fo ia fa pe e matamuli ai se pe ma se a fine po sa tadi se tulu te wale la wo mai le ngo e pe e tau va ma tu na taimi o le la vol fa so e vai todo el lo matua se ula moso i foi le mo na yo tu fa fin o na vai tan ia e pese tau vanga le mea e le ngatara ia o ngale atulanga tu awa nga foi fai fai awa so ia ola e fai tasi le suenga le anga fai fai awa il matopulenga il fai le toina le o pule o sapatule sei fale ia atailo lo wale moso tulanga i vasenga le sue e no ta elo le un pulu sai ngai na ta te la fia o na vai tami o le finau o le competitiveness le o maua a tono le tasina mafua anga pe watau fa pe nei fa no ia whatever o tātou Samoa ia na sau ale lisi o kodisi sau dunga le tio sau le newspaper ia e pe se tau vanga se tu la e o la e kodisi a fa fe au malu ia e sau le lisi tu uma mea ai o fa longo le tio le newspaper TV pe sa wai se suafa o ai o halo ma fa na o tam fai o ali ai ale sa o ka foi se fai na tau o le tinga ona talia
Tātou mātau wha tangata soifua sa mole. Ole vai ole mai tau au ngā lea pe ona sau no mo foi le ile fafi tau le wa ye te mai tia o ngal te minei a o ta sa ili fe so ani la le fa tan no a le mo pe wale ye le pride wale ye le competitiveness ia matulanga fa pena ia orono winga o se fatu e te tau to ia male au ngā ole olo fa sino manga olo mimita ya te o ia male meana le fale a onga na fa peona fa fai lele mai ai lo soifua ia wa profeti alu e tanu ma Mani. e tanu ma pela va nga e discipline ai oi ia le tau mo fai ia male se fa matala le sa tala na yo ta mai na wa e maua nei fai longa maulunga ma se tina Whaftai. E maliu se o tamao. Whatau fo I mai fiti. O yo tele ia li fiti e maliu lau tau sanga tolu. E maliu wa I marua o fia Ia o le wa mitanitanga le o to ina no uloa lava le fia se o tama. E ti ngā ona whaasa ia tangata e watu kodisi. E lua tuar tawa le mua to ina ia fia uma. E watu le matu whaalifu. O le ase me maua ia whenga. E ti ngala no tam fai to lo ta fefe I fasalai. E sa wato ina aru fa no ia hotele, ina hotele sa. Pule Perelin. E sa we mai le. E na o tengia le I tar to ina mai. O to te toi fia pepe fa pena. E ti nga o ta te lo mana o sisaka. Ai pe o Talo. O sa fo le to ina. E fia o mai le. Ko lo mai la lan fa di fulo PhD. E fia o mai le ai le ta o le ai pa ia ia. E pe o wina a o se o tinala. Na o lo taimi la usa wa e faile le failonga le forma I la lo ta. O te sau la wa iva se fulu luon tau sanga. O la natala. Alu e faile le aonga. Le te fatali atu. Ia umale aonga u fa u le fai unga lua fe lua tolu. Na mata lua fe lu sfulu. Tolu tau sanga masina e lima na fai eile. Ia mata mea le ile fa unga vuile o mantua tatu le loa anu le solo I George Street e ofu fa u Te mana ia la mai mai silsila mai le fa unga ai te vai e tua ile camera e apa mea lo matua ilo puro kalo fai martala la lo matua a mai lo puro so puro fa kole ia tina malo le tapua Par pulo le mo lua. Ia o fo ilo sa mo e te amata I malu. E amata le ngalu ngai malu ai ya Februari ai umalo na ole ya mat o ya pelila. Ai fa tai wana moli mawina. O la tartanunga. Pe sa fa tartali melo matua. Ya no lo atu ale mar pulo le ne. Fa mai avatu de pulo ya avatu ale pulo ai mo po ata ilo no poto. Ia malana tala lo fa fia I matua ele me venga ngalo le tala se o kina mai fa tai wala vale moa that's beautiful ia ai se foi ta o se foi to lua ngalvenga te mana tua no sa ni usila sa ili se sa ili matangi pe o tama uma le tunu so le fringa luenga tau tua na yo matua wa le wo sa wa le se tau tua ina wana o tu fa fine ya mama futalo marosa lo rosa sa fa ya onga o ina le turning point on me ato lo tatanunga how o fa mai nei lo to dua le no tinga ina ile factory sa wa to ya lu tam faila Ta I mana ia. E se la whainga tā o le tēna o oso ai to filau. O te sau mai sa mona o le certificate of teaching. A le la wadu lunga le bachelor of teaching. E te le la le vale la tam whai. No wadu le ui ai la whainta e whai pepana ta o le English for Academic Studies. A pasi fo e tauna pasi le fitu su 5%. Ia no o pasi le ina o ko through le interview o le panel la mai le education department a le pasi le ve po le interview nga ele mfango wano kia
a wa lua tu fo o furua ku i heroes ngai lua ai au mai e lua tau sanga ne lua tau sanga o te a ngai ai fitu models o ke a ngai le semester tas tu sala a fa fonga mai e se furu fa models o ke kam fa ia pasi uma tau sanga ia tas e lua a ku sai e se furu fa tau sanga mo su fa tau sanga ia e o tau whainga ta meti whai pop. Mau tari tonu le atua. Lua tau sanga na whai ei umaroa. Very nice. O le leila o le whautua, le whautua? Sa o le yeah. Ia sa o le ia o aila le walaki. Pei o tatoe fo ile tala i tua i vaenga ia. O ina o pupula ia o mata mauloa ai. O le taimi o le atua malona alo faltangata e tātou te le mai loa pau ale fautuanga i whanau o whafonga mai. Be honest to yourself, work hard, keep working. Mane, never give up. Have self-belief. Ona e tali tonu lea. E whaatepa o ele atua i manuia. Mane. E whaatulai o ele atua ma whaahea le tamu whai. Mane. To anga le lotu. Mane. To anga i whaiwhia au mātua. Ia, ona whaahea le atua o tātou. Lei se mele mwhain tātou whaia. Whai me uma. Pea ona utamu whaia atu i so vai vai nga ia. O lau le na story to filau. Beautiful. Pa ia o le... Yeah. O le mele na sau no aere. Le sau, le turning point lea. Ia, le na sau whaiau. Wala na toi pi tā uatuai. E tō tere tā tō olo o whapea. Ai o mai o leo po whaiaonga, po nurses. Ia, ai peu aunga tā e oe toi. Upgrade le system ai nei. Ia o e ale le factory. Ai maa lo le tua. E lava le on sae. E taua iai. O le tūlanga voi lea e peisata le mai fau sea. I se tupe maua le taimi vale. O uluatu nei le factory. A whai o le masini leo le lea ma whaasanga i lo uolanga atoa. Oiso. E ono u fausia leo le fautuanga se o tōdua. Ma se o tua fine la. O la ia na skorsipi mai nei. Ai maila na ia tala. Whai le fautuanga na whai atua se o tōdua. E ona walo le fai ti ngā na whai ngata. Mānai. Ai na ma whai lava. Mānai. E o se... O tala noa atu ona e langona ile ma whanawhana o lo loto. Mānai. O te fia whai a ele atu ona le whai a ilo whatau wa. Ia ai toi fo i lava. I le fofo ina e mātua i tono le ainga. Mānai. Ai mesho ngā luenga whai pia nai whai au. After. Nei tama whale nganga. Ia o mai foi le nei New Zealand ia laki tele usau ma futa ma o se fea la ia faltua ia wale ofsiri mai nei sa mo ia le welo atu ta ma fenga a vela se o fera te mai tai o le va fai pui po tu ele sunga de fai a unga fai fea e o lo todo o farosa o longa mau I fale asi ele au vaenga foi le o pa io la inga sa tua le to ino daupe o wangalo I ke o fai o le inga le au tavita ale fale asi ia o lona tua atina o kua I samatau o le singu o le vaenga o I whangari mane e o unga o le ia mantua o lua umo lupe whalele a pa ia inga ia evi ia le li ono la tau foi tapu inga ia ai mai se ole o pe on tata no mai ne fiafi o faiva tapu ia o faiva na fa lele fa lele mai ai ia ale o lua tula I mai le vala uli ale atua ia vi ia le ia ole o stasio vaenga sa moe lau whaafunga anga nā lai o na whaapeona whaamalo sia le vala au le tatou polkalame le tatou malo ne fia ua mai ona tusi o le tatou malo o le tusi tala sisila nei lunga nau tu atu le ata o le whaava o le tusi
fa peo na tusia tusi sa tusia le sunga le tatou malo le afiafi fa utalaina toi ti mata le upenga la au ngole nei mea sina o fa mai aina le o le tusi lava ia e fatauina i tupulanga tupulanga Samoa lo papa ao masoifua nei New Zealand, Australia ma Amerika ono le se vaenga le sosuenga na matauina ai wa tauauina se e tuale le soifua fia tapua yo alo mfana ule kalesia ona o le fainga tafo ia ila to le ngangana me fa pena taimi o tapua inga ya o lo taimi lana o fiti na vatu ai ele kalesia le tata foi le tau ai aina fai se youth rally foi le 5,000 o kalesia ina yo kila ya va to ela va mai iva sul tur pasene o alum fana ya pe sa I foi le malama ngana ya pe tau fa pena la to you know one lo le fa le suenga ya mani ta pa foi fina ngalo na ya alum fana wele ngata ya kila ni a ola lo le motu sa te sa wa onga yota ya no fo le mama tau ma vai di e te le wo fa suenga ma tu fata si mo ilo ai ele ole tapua inga e mafua yona o se ia fa ngo fire ngana mani o yo tapenanga foi vai ane lava le tala lo ngutu male afi fa fonga mai pa yo le kalesia e selfie fio alo mo fa naule fa winga ina nai fa fe hour to spaia ai pe paule ole la to o tu alalo ina ia fa ngo fire ngana mo la to ele la sa ia lo ma fa fanga le fa nga ina le fa punga fa sa mo le o to mati le upenga mane o ile le ina ia ma fa ona to ia amantu foi fa mai si to ina o le upenga ia e o mona to tau le ma to fono ta pena mo le si fai vai le si aso mana ya ele o se fai ya pe o fa nga ina le ia le tu alalo le ni si fo tama le tu no sa tal no ia fa nga ina la ngana le fa su nga fa tala ole fa pertalia la va me recasting the net for the benefit of the church for le ole ko la fo le peng mana foi le ina ia mo ni nga se tele pe ole au ngala na ole tusi o le mea taulia, o le tali o le tusi, I se whawhi tauli. If I could call it like that. A whai iwa sūtoro pasene, sa mana na o I se swinga. Ia, ai sisi le fo. Ele o what do you call? O le whawhi tauli le a wailoa. Pe o na iai le tau mwhainga le malo ni sila. Le o whai iwa I aso ngana Pasifika. I le tau sanga ma le tau sanga le usfuru ne tau sanga o whaalo. Ono o le vaenga lane wa isa uno tonu iai. So ani la le tusi lea. Ina ia malama I tato. O le tusi lea whaina whai tau online. Wha tau wai le tusi. E whaika tā la le whai mua tu wha si o le me. Ia o le wa tusi tala. Ia ono te whaftai whai au iai le. Sunga le professor le pule al kolisi malua mani fa lo tele la fa ya unga tusi ya ma o se vai ngata wa tusi la le fa unga ina fo ya unga mana ya sunga ya wa fatu ya o tu langa la vai e pe anto vai atu ata na la vai ya ngai pe lu mal tam fa ya o lo ya va noi e le fa ngo fie fo ile fe nga ya ima vai nga ne ta o publishers o le fa ngo fie pe benefitiala to ya le foi tai pe ole o se pese foi le e umane ai e tele tu pele ai al producer ia fa pena foi la nei no tu singa ai le fa mo le na sa o le nta foi atu ai le tele o le sao le la wo mo o le fa mo lunga ai sota sao a wale kalesia manai fa na u la lo va ina ia la ngona lo la tu leo ia ma ia le lava la wa mata ngofie ia ona o le tali mai foi tama le kalesia ina ia mafaiona
le alawa le fono le masani na itupulang ia mauta whalongolongo foi tapenanga sunga toina ma la fainga donga sel matango fi wa tali atu foi I mana onga o nai fana ia o le vola wota va I atau lele o tumu tatu kalesia ma o ile nganga fieta po yo nai fana ele o fa ia tula so vai nga fa pe o tali la utusi mani tau tala man falo o le vana I totono le kalesia ia le tali ia o le wa amatalo ona toi o le uliu to fa pa ia o le kalesia vai ane ia le fainga ben ia le wa matango fia ia o mato mai foi a mai le fa masani tau santo o mato mata ola le ola o tupulanga ia tali fa ali na ngaluenga lo fita tunga ia tama le kalesia ma le fainga venga Mali vai ngale wa sau no ia o le vai ngana wo mai tawina fu ia o ia se va tu fa fo anga samo o le fia samo o fa na samo le wo ia ai vai ai le sau lo sau ai ia fa fe nai lo ia a fai mai nei it's why a fa penis o su mai nei pese sau tu su sau vai ia alu solo tu e fai pe ia o ta malu tare o vainga uma ia ole ngalu le ole wave le o sau o lo sa ili fa nau I au wala e mau ai lo la tu fa sino ma wa pe ole problem now le identity in New Zealand alewa e muri mawina pe ona ia le fa masani tuna wa mata ona tumulotu sei tulo ai so se lotu wa ia le pride foi le o fa na Pacific le wa ia o le nea fiafi ma le fasoa ua le ngata pe ona iai ia le whawhailele mai ainga whawhailele mai lua sunga ia e mātua whaleanganga o e whakasa uma foi o lo whaafonga mai ia awa o lau sunga o lu whalele ia lena skolsipi o I fiti skolsipi mai au tago skolsipi mai le whaungaina ia leli ia leli ia tu fo ina vale le vi inga ile tua pe ona sa no le au fenga lo ai mai si o fa nga ina lo so fo ai la ni si me o to ela o ato pona fo ile ai e te tawon to au sia le so fo ia wa afu ia o matua faiva o le faia o le faifia o le fo mai o to fa manino ia o tu stala ia mtulanga anena mafu mai ale ato to ina le na lu manga yo efenga ia mtulanga la e ni si vaenga le soifuanga la ia vai la anga ilu mo Samoa mtulanga wai tautala so tautala lo soifua ia ma avea ma tusi e faita wina mo fa na ula lovaoa e ni si o dream so mana o ausia ia le pese voile le fakasa ngalue manuo au mali ngalue ia se ia umai le loto tamfai pe fa pena se langona ia olo ia fa moi tauta pena foi se si tusinga ia se le matango fiol mato foi no foi malua ia se fa mata au lava le pule sunga professor ia no foi inga fa lo tele mato sa ili pe tusi pe keep on writing ia le la ina uso ia se teme foi fa la wilo mai tele o tu singa sunga fa foma ia mo lo la fata va ia o lo ye se langona e tam fai fai se si publication mana ia o le mo meeting ana fai ngon ni tau sang ia ai tam fai la fa sa mo la ia mana ia no le foto nga foi de o mato ma o fai au ia mana ona to ina male kalesia ini tu singa fa sa mo mole mana ia mas se foi lá na fa nau não fa nau ia pe se tasina o fa so atu ina ia fai peona fai ma fa tu manatu ia lo fa nau era tala foi de fa mai o le fai ngo se si me le la matanga le si ia fa mai foi upal para aim for the stars ia pe fa penale ia e tatalo lava ile tua lo fangia ia
Ali. ia me se foi na I whanau wa pe le whaunga leo nei fiafi anum whanau o soma tō whawhine ia le whainga fia pe a iei loto iai Mali. tumu le alofa ia o le whamau ia mea nai lua e maua ia langona na ulawa matoe nai whailo wa onga malu tam whaini tau sanga ia tato ue ave yuta lau saunoanga whai ulea ia ole aile o nei afiafi o le whautuanga ia whaafonga Samoa i le mātanga o fia o lau whaasoa mai whailo leo whaatau wae mori atu whaafitai ki tō whaatala ia se isira sila la i le tele o nei ene nei tau mātanga o fia ia o lea ua e whaasoa mai ia o whaapea foi o na mātou o ofu ai i le nei afiafi ai meisi o whaafonga anga Samoa o i la tau o lo o whaapea o na tāpua ia o tau whaiva o i la o tau o tau si a au i ai whaamanuia le atua o wale wala awina a wale a o tau wina o whanau o i la tau o lo o tusi a au i ai ia wale tau sia ma le tala ino le tala leia Yesu Keriso ia o le mātou tala ia lo whangia le atua toi tari watu lau mua ma le whatua ia mai se fulu tāpua inga le whanau ma inga ia wha lau le ea ma le ala ma langa atu na ia wha manuia pia fuai le malosi fuai le poto fuai le toa ia wale wha atino ina ia o ngā luenga ia maua pēni si i le vaenga le toi ti mata lau penga ia malosi pia lau penga losi pela upia ia awa ia ilonga te fango tale o mane losi pela upia ia ma losi fo ilo lau petu ia fa ma ai lau petu awal fina ngalo le atua me vala wina o lu le atua ia awal tala ina lon soifo ia tu atu ne avanoa fai sa no ai ni si vai fa fonga foi Samoa ile tapo kalame ne fiafi tai mo lava noi lau whianga tō ali mai anele tapo inga maua whātonu le tō whai a se iulia sunga le whaiwhi au ia savea ia me se foi o le whitalenga ia mutani ne fiafi tau lava ina whono whapi i le whaftai i no le ava noa ua awhi ina aile whatau waa le auauna ia sa moma lau whafonga maua ne fiafi i le Pai mau lungo Samoa i on tulang whalupe, tulanga tele, tulanga whaleanga nu, ia nunu atu e whaatine tau sala. Me se volta po inga e kālesia kerisiana so whaatasi, le kālesia e whakasa, nau lau al fontele, sunga e toi ina, ia tapo e mai foile, pura al kolisi maalua le fionga le profesa, se matua ia maalua manai o matawai. Ia whaftai mo le mafutanga ne fiafi ia ai so se fa moe la vai ia fa le ton le ase fa matalanga o papa ia o se anga foi o le tau tamali i Samoa i lau whafonga mai ia malua vei fale ro tau fina ngalo mantua lava e mātou te matua atu ina me mātou le whanau e tau te whatonu folawina lo mātou whatawa ina ia mawhai ona sao le sa fo lau Samoa ele ngata i pufai o malo ia le kālesia wa e maisho ngā luenga o lo whenga iai ma Samoa poto i nei atunu o lo sise ele fua o le manu malo Samoa ia au ale tapo e mai o whanua o tātou atunu sa mātou whamatalanga lea whaftai tele mo le manu tele ina nei a fiafi whaftai au tanua au le whai ia fie olo ia ina ia lo whaanga mai le Facebook sunga suli vai timu se ufale vi ele ali malof talai o whaftai anga lele tu nga luenga alo whaanga mai a asa e Sarah fonga tuli Andrews mai ese whavaonga o whapeona mori mai alo whaanga ia ile por kalame ne fiafi ia o le atua e ona manuia o le atua o valawina o lua ia pui o lua ia la uma ia wha au penga ina o lua ia mea uma e whaatino a wale e valawina e le mapese maumtangi la uswatu
Pai ua tat prokalame lau sunga mai fatua. Wa whawhetai, wa whawhetai, wa mali e mata e vai. Wa tasi lava oi, wa tasi tuku oi, ilo nei wha moe moe. Mai whamanuia mo le sunga malo, mo le fatua ni FF, hip hip. Ia, o le tātou prokalame mo mua na, o le whaleaonga, o le lumanai. I le nei tau sanga lua afe, lua suluono, ua e whaafonga mai sa mo. Stasi o rupe whalele, le sunga i le fōmai, i le whaiwhiau fōmai, whaiwhiau whaiaonga, le sunga ia Reverend Dr. Reubena Maulolo Malfatua, ia Fua Rosa Maulolo. Ia ua tatala ina le tātou whaleaonga le nei tau sanga. Ia whamanuia pele atua, ia ila ua.